buenas gente, ¿cómo están? Ojalá que estén súper bien. Ahora vamos a reaccionar a avión de $1 versus de 500.000 dólares. Esto va a estar épico, gente. Vamos a volar en este jet que cuesta $500,000 por vuelo. A ver, gente, que quede claro, con esto no, aunque vendas tu casa, la compres, la vendas, la riendes, aunque te compres un condominio no lo logras. También vamos a volar en un jet privado de $25,000, un asiento de primera clase de $10,000, un dirigible y mucho más. Pero antes de mostrarles lo que es volar en los aviones más lujosos del planeta, vamos a volar en el avión más barato del mundo. Es muy inestable. Aquí está el dólar. Estoy muy nervioso. No estés nervioso, he hecho esto media docena de veces. ¡Lo ha hecho 6 veces! ¿Por qué esto suena como una podadora? Gente, si tiene que girar la rueda, significa que esta cuestión ya está mal. ¡Hora de volar con el boleto de avión más barato! ¡Ay, Dios! ¡No puede ser! ¡No puede ser! ¡Ay, no! ¡Vamos muy rápido! ¡Adiós, Jimmy! Eso no suena nada seguro. ¡Casi ¡No me puede! cámara! ¡Está despegando! No te quites el cinturón. Solo concéntrate en mantenerme con vida, Doc. Eso intento. Pues está en el aire. Bueno, me pido el canal. Tengo lo que necesito, ya puedes aterrizar. ¡No! No, vamos, Doc, por favor. Él paga mis facturas, con cuidado. Y si piensan que esto es una locura, más adelante en este video tendremos el boleto de avión más caro del planeta. Espera, me hace sentir mal. Santa. De partida tienes que comprarte el planeta para poder tener eso. Gente, es carísimo. ¿Por qué hace estos videos? O sea, ¿por qué se gasta tanta plata? ¿Por qué no vive tranquilo, feliz? Si tiene ya como 316 millones. Tiene 3 placas de 100 millones. Está loco. La vaca viene muy rápido. ¡Listo para aterrizar! ¡A sobrevivir! El siguiente avión es el del boleto de primera clase de $1,000. Pero esta es la cosa, chicos. Compré todos los asientos, así que siéntense donde quieran. Oye, ¿no quieres un poco de loción Miracle Mist? Espérate, ¿Por ¿pero qué? cada asiento le costó $1,000? ¿O todos? Porque cambia la cosa. Porque primera clase, papi. Gran ¿Qué? lujo, ¿eh? Cada uno tiene su asiento y pantalla. El boleto también incluye una comida decente, una bolsa de artículos y una pijama. Podemos La bolsa de artículos cuesta $200. Si el boleto cuesta $1,000, la bolsa cuesta $200, gente. llevarnos todo esto a casa. Y durante los vuelos más largos, ¡reclínate! Debería reclinarse como una cama. Me siento como en un ataúd y me gusta. Sí, qué locura. Y lo mejor de Mi todo... parte favorita de Que quede claro, Este Mr. Beast avión de mide $1,000. como 1,90. Así que la cuestión es gigante. es que no tengo que hablar con Nolan. No me gusta este cristal porque me separa. Estoy solo aquí atrás. No, manches, güey. ¿Por qué los anuncios en quién de YouTube a nadie le importan? Exacta por lo que me gusta. El único inconveniente es que no tienes mucha privacidad. Es incómodo grabar un video con toda esa gente pasando. Ahora vamos... Gente, a mí me carga que están diciendo, por ejemplo, yo voy a un lugar, estoy esperando la cola y llegan 2 tipos y dicen como, espérate, que va el niño primero. Entonces es como que están hablando entre ustedes, pero se escucha todo. Es como me molesta. No sé por qué. a ver cómo se siente un boleto de avión 10 veces más caro. Y ahora, el boleto de $10,000. Oh, vaya, esto está lindo. Mira. Tengo espacio ilimitado para las piernas. Mira, vamos a analizar todo lo que nos dan. Una tablet, una pantalla touch gigante, mi propio Pero la minibar de tablet te la bebidas, snacks. No son chocolates Feastables. Quiero un reembolso. Nos conectaremos al Wi-Fi. Tal vez pagamos $10,000 por el asiento, pero aún tenemos que pagar $20 por el Wi-Fi. ¿No es gratis? Ya vamos a despegar. El Y es Wi-Fi bastante no es loco gratis, porque o literal sea, puedo verlo en no mi es pantalla. gratis, Y como es es como un vuelo de los 16 horas, iPhone puedo ahora. ir acá. Miren qué bonito. Gente, es como los iPhone, que no te vienen ni con cargador. Antes venía todo incluido, todo lo que tú me digas. Ahora no viene ni con cargador. Es como eso, o sea, ¿cómo no te van a poner el internet? Está este baño. Tiene un lavabo, un inodoro y también una ducha. Es una locura. Mira esto. Estamos a 9,000 metros de altura y puedo darme un baño. Además de eso, los chicos y yo pedimos toda la comida gourmet que quisimos. Y eso no es todo. Dejamos lo mejor para el final. Hola, ¿cómo estás? Hay un salón privado atrás del avión. Oye, Jimmy. Sí. ¡Au! No estás soñando. Ese fue el boleto de $10,000. Haz que la cámara suba y baje. Ese.
Y ahora estamos en el vuelo de $25,000 que es subiendo estas escaleras. Así es, hay pisos. Es una locura. Es increíble. Nos sentaremos por encima de otras personas. No puede ser. Este es su cuarto. Por $25,000 te dan 2 cuartos enormes. Oh, qué locura. Nunca había visto algo así. ¡Santos lujos! El espacio en este avión es literal 4 veces más grande que el No anterior. había visto un avión donde pudiera hacer jumping jacks. Mira esto. También tenemos 2 sillones y un montón de Hay más pantallas. pantallas en este cuarto que en los otros aviones en los que estuvimos. Servicio de comida por el personal del vuelo. ¿Por qué será que a partir de cierto precio siempre te sirven caviar? Y un baño. Podemos hablar de esto. Este baño es una decepción. Sin ducha, sin calefactores, tamaño medio. Creo que el vuelo de $10,000 tenía mejor precio-beneficio. ¿Pagarían todo ese dinero por un solo vuelo? Nunca lo recomendaría. Recomiendo un auto. Mejor compra un auto. Y ahora la mejor parte del No se cuarto. gasten en eso. Hay una cama queen O sea, size. si quieren, pero... ¿Por qué no hacen todos los asientos camas? Bro, en vez de 3 lugares de lado a lado, solo pongan literas con 3 camas. Te podrías comprar hasta 10 Shockman. O sea, por 1,000 Shockman. Buenos días. Fue una buena siesta. Carl, despierta, vamos a aterrizar. Yo dormí como una roca. Ese fue el vuelo comercial más costoso. Es hora de los vuelos privados. Este es el avión privado de $100,000. ¡Es inmenso! Y por este precio puedes tener todo el avión. ¡Privado! Es como un yate. Es una locura. Esto es increíble. ¿Y sabes qué es lo más loco? Que es uno de los 4 cuartos. Eso es ¿Hay como más en el grande avión? que una Pensaba casa, que era todo. literalmente. Chicos, vengan acá. ¿Qué cuarto es este? Esto es literalmente otra zona lounge con muchos snacks y una pantalla enorme. Y si están cansados, tiene su propio cuarto privado. ¡Bro! ¿Qué? Es como un hotel. Y finalmente, el baño. ¿En serio? Esto debe ser una broma. ¿En serio? ¡Qué locura! Hay un sofá en el baño, bro. ¿Habían visto un jet de la mitad de este tamaño? No. Nunca. ¿De qué podemos hablar mientras estamos en el jet privado? Bueno, te contaré. El año pasado Por cierto, el otro día me gasté $180,000 millones comprando un Shockman. Sí, estuvo barato, la verdad. Esa es como la charla que van a tener. pude vender la cuenta de Smith. ¡Ay, Dios! Espera. No, esperen. me estoy Oigan, yendo hacia cuidado con la atrás. GoPro. ¡Oh! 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 No sabía que ya estábamos despegando. ¡No, la cámara! ¡Alto! ¡Es una locura! ¡Oh! ¡Qué divertido! No puede ser. Puedo rodar hacia atrás. ¡Ay, no, no! Ok, ya voy a sentarme. Este podría ser el mejor baño hasta ahora. Este es el inodoro. En el inodoro puedes ver la tele. Oye, Nolan, Diablos. espero que te sientas cómodo en el baño. ¿Qué está pasando? Estoy confundido. No. No. Nunca va a poder salir. ¡Uy! ¡Wow! Traje Literalmente cuando vas al baño en el colegio. Literalmente cuando vas al baño en el colegio, gente. filete, puré de patatas Oh, y eso se ve verduras. bien. Y me cayeron muy bien, así que traje pizza. ¡Sí! Este es mi avión favorito porque tiene YouTube, pero no estamos en el feed, así que ya no. Se nota que es una cama para ricos porque tiene 500 almohadas. Está por aquí. ¡Está por allá! Voy a volar este avioncito. Y esa es la belleza de volar en privado. Puedes hacer lo que quieras cuando quieras. Carl está volando el avión, Chandler está disfrutando la pizza, Chris tomó una siesta y ni siquiera sé dónde está Nolan. No hay escalas en vuelos privados y no hay TSA, así que te ahorras mucho tiempo. Es por eso que cada persona rica que conoces tiene un jet privado. Oigan, chicos, ¿Sí? aterrizaremos pronto. ¡Carl! ¡Déjame salir! ¡Vamos a aterrizar! ¡Déjame salir, bro! ¡Oh! ¡Oh! ¡Ay, no puede ser! Eso fue lo contrario de suave. Esperen, ¿Nolan sigue en el baño? No lo sé. Está. Carl, déjalo salir. ¡Oh! ¡Oh! ¿Qué tal el vuelo? Es mejor que el avión de $1,000. Y ahora, el dirigible de $300,000. Le quito el blur en un segundo. Antes de que les quite las vendas, ¿qué creen que está escrito en el dirigible? ¿El teléfono de Nolan? ¿En serio es el teléfono de Sería Nolan? gracioso. A la próxima. Quítense la venda ahora. Den la vuelta. ¿Ama a la mamá de Carl? No puede ser. ¿Qué? ¿En serio quiere a mi mamá? No, Carl, desea a tu mamá, no quiere a tu mamá. Eso sería No, raro. sí la quiero. Oh. ¿Creen que puede empujarlo? Creo que se mueve. Puedes tirar de esta enorme aeronave con una cuerda. Y se estarán preguntando, ¿cómo pagué este dirigible gigante y cómo hice para poner ese letrero? ZipRecruiter. Yo pensaba que dentro tenías como el interior del avión, pero me timaron. Yo pensaba que MrBeast nos iba a dar más, pero solo es la parte de abajo, o sea,
$300.000 solo para un espacio chiquitito y un anuncio gigante. Una plataforma de contratación que uso para contratar gente como editor. ¡Ers, amigo! ¿Significa que estoy gordo? Significa que te ejercitas. O que estoy gordo. ZipRecruiter es donde la gente puede descubrir su próximo gran trabajo. Si este dirigible se estrella y muero, Ajá. pueden usar ZipRecruiter para encontrar otro trabajo. Eso lo hará Sí. mucho más sencillo. Creo Gracias, que no me bro. gusta esta conversación. Ok, hagámoslo. Adiós, Chandler. Adiós, para siempre. Creo que dijo para siempre. Podía promocionar lo que sea y eligió la mamá de Carl. Estoy aterrorizado. Esto ya está acelerando. Bueno, nos vemos en la carrera. Oh, y olvidé mencionarlo. Volaremos el dirigible sobre 150,000 personas en el evento de carreras más grande del mundo. Y Carl no tiene ni idea. Antes de morir en el dirigible, quiero hablarles de ZipRecruiter. Hace poco publicamos un trabajo en tu solicitud en ZipRecruiter. ¿Puedes oírme? ¿Ah, sí? Te escucho. ¿Habla Mr. Beast? Sí, soy Mr. Beast. Eso no importa. Lo siento, apenas puedo oírte. Sí, porque estamos en un dirigible. ¿Desde hace cuánto eres editor? Soy editor desde hace 10 años. ¿Crees que podrías mejorar nuestros videos? Creo que con un equipo fuerte y un poco de innovación creativa, sin duda puedo mejorar los videos. Ok, no está mal. Envíame unos ejemplos de tu trabajo. Si como Thomas quieres trabajar para nosotros, haz clic en el link de la descripción o ve a ZipRecruiter.com/MrBeast. Vamos a revisar a todas las personas que apliquen. Estamos sobre la Daytona 500, uno de los eventos más concurridos del mundo. ¿No podrías haber puesto algo de publicidad mejor? No, es perfecto. Eso está mal. ¿Pueden vernos? ¡Puedo verlos! Carl, puedo confirmarlo todo. Gente, ahora cuando ponen un megáfono y dicen, miren todos hacia arriba, miren todos hacia arriba, miren todos hacia arriba. ¿Te cachai? Todo el mundo quiere a tu mamá por acá. ¡Amo a la mamá de Carl! Todo el mundo dice, amamos. Mamá de Carl, si está viendo esto, es una dama encantadora. Estás loco. Diablo. ¿Por tu mamá? Y ahora, el boleto de avión privado más caro del planeta. Parece que compras un país, pero Hola, bienvenidos. Les sugiero que se quiten los zapatos. Esa alfombra cuesta $2 millones. Dijo, le sugiero muy violento. Y en metros cuadrados, esto es más grande que nuestra casa. Es casi imposible imaginar lo grande que es este jet en realidad. es más grande que mi casa. Aquí hay un cuarto, ¡Wow! un cuarto, otro cuarto, otro cuarto. Y seguimos. Esto es para la tripulación. Otro cuarto. ¿Qué encontraste? ¡Apartado! Los cuartos del avión son mucho más extravagantes. Lavabos de oro, múltiples duchas. Oye, ¿qué hay ahí? Es el inodoro. Este avión viene con su propia sala de cine, un salón con capacidad para 12 personas y por aquí está la estancia. Este sofá está más grande que el de mi casa. Solo quiero que sepan que solo han visto un tercio del avión hasta ahora. ¿Hay más? ¿Qué? Oh, hay cosas buenas. Puedes llamar a la sobrecargo desde tu cuarto. Si hiciéramos esto cada vez que volamos, viviría en el aire. ¡Wow! ¡Ay! ¿Qué fue Estoy eso? apretando todos los botones. ¿Cómo me perdí este cuarto? Dimos una vuelta por todo el avión. Y por si creías que ya lo viste todo, también hay masajes en este avión. ¿Cómo se siente, Carl? Es increíble. Realmente no debería. Caballeros, ¿cómo fue que pudimos pagar este avión? Yo diría que fue por Only los fans. Y por esa razón, invitamos a muchos suscriptores random a este avión de $500,000. ¿Ya habías volado en un jet privado antes? No, es mi primera vez. Y es el más caro de todo el planeta. Jamás había visto nada así en un avión. Es una locura. Diablo. Señorita, Dime. ¿qué es esto de aquí? Es chocolate de gasolina. ¿Puedes tirarlo? Ok. No pensé que los tiraría en serio. Este es el chocolate que deben servir ahora, ¿ok? Claro. Se llama Feastables, es el chocolate mejor valorado de todo el planeta. ¿Qué patos hay por aquí? Tiene que ser un cuarto secreto. Es el cuarto de la tripulación. Nos voltearon a ver raro. Atención, chicos, estamos a punto de despegar. Abróchense los cinturones y dejen de jugar. Gracias. Normalmente, ¿qué clase de gente vuela en un avión como este? Personas de ¿Qué negocios. opinas de mis amigos tontos? Bastante tontos, podría decirse, sí. A este precio sirven comida de la mejor calidad en el momento que quieras y en cualquier parte del avión. Incluso en tu propia suite privada. ¿Quieres un poco? ¿Al menos saben a dónde vamos? No. Vamos a llevarlos a Disney World y vamos a darles 2 días con todo pagado para que hagan lo que quieran. ¡No es cierto! Así que si quieren volar en el jet más caro del mundo y pasar 2 días con todo pagado en Disney World, suscríbanse. En una montaña rusa. Y eso, gente, ojalá que les haya gustado el video. Yo realmente creo que
denle like y suscríbanse a MrBeast. Y por si acaso todavía no les das like y no te suscribís al canal, por favor suscríbete. Estos videos cuestan un poco hacerlos. Y eso, chao.